Sesel i sa pei ki nou partaze ansanm. I landrwa kot nou zanfan i leve tou le bomaten e al lekol. E de milye dimoun i leve pour al travay pour batir nou lekonomi. United Seychelles i en gouvernman ki ti kree labaz pour nou devlopman nasyonal. Dezormen, bokou sa progre in ganny menase, ki swa par move zestyon ou akoz gouvernman ki'n swiv United Seychelles pour diriz nou pei pa'n met lanfaz kot fodre. Par egzanp, dan kontinyelman asire ki nou annan en sistenm sosyal ki pou kapab siport bann ki pli vilnerab, ouswa ki sa ki pli dan bezwen. Dokter Patrick Herminie pe prezant ou son plan pour Sesel atraver son manifesto kot i kontinyelman met lanfaz lo enklisivite e partisipasyon tou dimoun dan travay ki bezwen ganny fer pour batir nou pei. Sa manifesto i rezilta en gran prosesis e en kantite travay ki'n ganny fer pour zisteman anmenn en nouvo progranm pour lepep Seselwa. En progranm ki nou'n konsider son fezabilite, son soutenabilite e son finansman. Sa ki enportan dan sa progranm, se ki nou regard sa progranm dan de laspe. Son premye laspe, se son laspe krwasans, savedir kree larises pour finans son dezyenm laspe ki bann progranm sosyal ki nou bezwen servi pour nou soutenir bann ki pli vilnerab dan lasosyete. So sa manifesto li menm, sa travay ki nou'n fer, en travay tre dir, e kot nou'n involve en kantite bann eksper, bann diferan spesyalis, se pour etabli en baz ekonomik pli larz, en baz sosyo-ekonomik pli larz, ki si oule reponn lapel sa nouvo transformasyon ki United Seychelles pe pas ladan, towards en parti progresis ki le anmenn Sesel pli devan. En plan ki pou etal premyerman dan en peryod 5 an e odela 5 an. Me en plan ki pou vreman transform Sesel pour anmenn en pli o kalite lavi pour Seselwa, pour anmenn transparans dan zestyon fon piblik, pour anmenn plis laliberte e lazwa de viv pour lepep Seselwa. Sa se plan ki en gouvernman United Seychelles pou anmennen, baze lo bann prensip ki met lepep o sant sa devlopman. Dan en konversasyon ozordi, Dokter Patrick Herminie i koz plis lo son progranm ki annan pour nou pei. Dokter, United Seychelles in resaman devwal son manifesto entitled For the Many, Not the Few. Eksplik en pti pe pep Seselwa kwa ki diferan e ki zot ekspekte avek sa progranm ki dabor in ganny dekrir konman transformatif pour Sesel. Ou vwar, dan mon bann parkour pandan sa dernyen 5 an, mon'n ganny sans vizit en kantite lakour. E en keksoz ki frapan, se ki ankor dan Sesel, i annan tro bokou dimoun ki pe viv dan lamizer. Ou konnen, i annan landrwa kot zanfan pe fer homework lo esik avek en labouzi, akoz paran pa kapab pey elektrisite, ouswa pa kapab aste pti stool pour li fer son homework lo la. Zanfan ki ankor pe manz diri avek en pti git lasos tomat lo la. E i evidan ki ozordi, distribisyon larises Sesel, se ki ou annan en minorite ki pe pran tou, tandis ki lamazorite zot pe manz sa ki reste. Ler nou dir for the many, not the few, basically sa ki nou, nou anvi, se ki nou revwar distribisyon larises sa pep, pour ki nou tou nou kapab ganny en bout sa gato e viv konfortableman. Zisteman, Dokter, ler nou koz lo distribisyon larises, byensir nou bezwen redres nou lekonomi pour sa arive. E ozordi pa neseserman performan dan de trwa lannen ki'n pase, parey nou ti ava swete. Dir nou ki United Seychelles pe met devan pour redres nou lekonomi e kree plis krwasans pour benefis tou Seselwa. Nou lentansyon se ki annan stabilite makroekonomik. Setadir ki krwasans i kontinyelman grosi, lenflasyon i reste ba, lanplwa i available pour tou bann dimoun, sirtou bann zenn. Ozordi nou konnen ki youth unemployment i en gro problenm, e deal avek nou det dan en fason soutenab. United Seychelles i krwar nou bezwen konmans avek sa ki nou annan. E sa se tourizm ek lapes. I de lendistri ki si nou pli serye, nou annan plis, nou met plis zefor pour fer li marse, la deza nou kapab anmas en kantite larzan. Par egzanp, ek tourizm. Tourizm ozordi, malerezman, sa gouvernman i pe takse tourizm, sa lendistri, ki i vin non konpetitif dan Losean Endyen. Nou premye keksoz ki nou bezwen fer, nou bezwen fer lendistri tourizm vin konpetitiv. E la nou lentansyon se, si ou le, redwir en pe sa bann levies. Akoz apre lentrodiksyon levy, sirtou sa Environmental Sustainability Levy, nou'n remarke ki vre nou'n anmas apepre 150 milyon roupi avek sa nouvo levy, me nou'n osi perdi en kantite dan reveni tourizm. Estimasyon i ant 600 milyon a 1 bilyon. Tourizm li menm pa pou zanmen, zanmen amelyore osi lontan nou napa en carrier ki pe pran touris sorti Lerop pour vin isi Sesel direk. Se pour sa rezon ki nou, nou pou reentrodwir sa long haul Air Seychelles. Nou'n asize, nou'n etidye e nou krwar nou kapab fer li. E letan nou pou'n etabli nou STB, se li ki pou responsab pour loperasyon e marketing tourism dan Sesel. En minister zis la pour policy, si ou le. So, nou annan bann gran, gran plan pour re-energize, fer tourizm vin sa diber, sa vre dipen nou lekonomi. E sa mon krwar i a deza konmans ed nou bokou. Vizyon US pour sekter lapes se pour batir en sekter dirab e ekolozik disi 2030, avek plis benefis ekonomik pour nou pei, ki enkli plis loportinite lanplwa e biznes pour Seselwa, atraver en zestyon pli performan e bann pratik inovan. Lapes ozordi, malerezman, malgre i en gro, gro, gro lendistri, ou pe koz ou 3 trilyon dolar dapre bann expert, Sesel pa benefisye preski nanryen ladan. E nou konnen pour diferan rezon. So, nou bezwen gete ki mannyer, atraver bann polisi taks, nou konsolid nou lapes artizanal, semi-endistriyel, ki mannyer nou donn plis loportinite bann Seselwa, sirtou met a zot dispozisyon bann kota, e lapes purse seiner, sa osi nou bezwen antre dan negosyasyon avek European Union pour gete dan ki fason Sesel i kapab benefisye. Manifesto US i osi konsyan ki gran travay i devret ganny fer dan konstriksyon en lekonomi performan ki bouz ver en lekonomi nimerik, ki konsider bann opsyon lekonomi mondyal tel ki cryptocurrency e plis devlopman dan sekter offshore. Nou annan en offshore ki nou panse kapab fer bokou, bokou, bokou pli byen ki pe fer la. I annan bann nouvo keksoz ozordi ki pe ganny entrodwir dan lekonomi, dan finans, par egzanp cryptocurrency, e nou annan lentansyon met an plas bann legal framework pour ki sa i kapab vin en fason tranzaksyon finansyer isi Sesel, e nou, nou konvenki ki sa pou anmenn nou en kantite, kantite dolar, si pa de bilyon, milyon dolar. Ou annan FDI, Foreign Direct Investment. Sa i pou enportan, sirtou dan domenn lenerzi soler, e menm ozordi, bann expert pe koz lo nuclear energy. I annan trwa pei ki pe promot sa, Lamerik, Larisi avek Lafrans. Zot kree en batri, sirtou zot anmenn sa batri, zot met lo en bato la an deor Sainte Anne, e zot kapab donn elektrisite Sesel an antye pour ankor 30 an, san okenn gran problenm e a en pri bokou mwen marse. Me pour tou lenvestisman pas byen, en gouvernman US i rekonnet travay ki merit ganny fer dan amelyor lanvironnman fer biznes. Nou koz lo ease of doing business. Enn bann rezon ki dimoun pa vin isi, se basically telekominikasyon, internet, i pa alaoter, i pa reliable e i tro ser. Nou annan lenstitisyon osi ki nou bezwen regarde, kot registrar. I pa akseptab ki ozordi ou bezwen esper 7 mwan, 8 mwan, parfwa menm 1 an, 2 an pour ou dokiman ganny anrezistre. Alor, United Seychelles i rekonnet ki lekonomi enportan ki vin solid, akoz si napa en lekonomi ki solid, tou bann progranm sosyal pou tonbe. Nou pou bous tou bann trou, par egzanp VAT. VAT i en lot landrwa kot si nou annan VAT compliance, VAT compliance, nou fasilman kapab fer 450 milyon roupi. Me i bezwen annan en volonte. Sa gouvernman ki la pa'n kapab fer li, akoz zot napa sa volonte e akoz zot konpromi. Sa ki bon avek nou ozordi, se ki nou en parti ki pa konpromi. Nou bann kanpanny nou pe finans plizoumwen nou menm. Napa personn demen ki pou vin rod faver avek United Seychelles. Akoz United Seychelles pa pran faver avek personn. Ou war, i prensip ki nou debout lo la. Ankor tou vizyon i reste fikse lo sa transformasyon ekonomik ki bezwen arive si nou le vwar sa vre progre. E konman en ekonomis, en dimoun avek spesyalizasyon dan sekter finansye, ler mon get around dan pei, fransman, mon dezapwente avek progre ekonomik ki nou'n fer. Si par egzanp nou get dan bann lannen 70, avek polisi gouvernman lo tourizm, nou ti annan sa ki nou apel dan lekonomi en transformasyon ekonomik. Kot nou sorti en lekonomi baze lo lagrikiltir pour vin en lekonomi tourizm, kot nou pli o lo lasenn valer lekonomi. Savedir nou ti konmans ganny better income pour nou dimoun, pli bon kalite travay e pli bon nivo lavi. E apre, dan bann menm letan, nou'n ankor eksperyans transformasyon ekonomik avek nou dimoun lendistri lapes. Kot nou sorti en pti lekonomi baze lo lapes artizanal, nou'n evolye pour vin dan en lekonomi avek lapes endistriyel, semi-endistriyel. Mon pa'n war sa in arive dan bann dernyen lannen. Ou kapab even go back ankor dan tourizm. Ler gouvernman dan bann lannen 90 ti sanz son polisi, ti privatiz sekter tourizm. Ankor ti annan en transformasyon kot sorti en tourizm lokalite, lo reveni, pour al en tourizm pli o grad. OK, mon krwar pour dir i enportan ki nou kontinyen prezerve, siport nou bann pti letablisman tourizm, restoran e tou sa ki vin avek. Me nou ti war kanmenm en transformasyon kot nou bann lotel ti al en lot nivo, nou sekter tourizm ti mont en lot nivo. E dan proses, nou pep ankor benefisye higher income, better paid jobs, better quality lavi pour nou dimoun. E dan bann lannen 2000, ankor, nou ti fer progre enorm avek lazisteman model ekonomik. Si zot rapel an 2008, 2009, bann reform ki nou ti fer avek Prezidan Faure, ki ti Minis Finans, e mwan menm, Gouverner Labank Santral, nou ti vreman sanz model ekonomik sa pei. E ozordi, tou sa ki nou pe koz lo rezerv adekwat, bidze balanse, tou sa la ti ganny fer konmansman debi 2009. So wi, ozordi, nou kapab dir pour dir labaz makroekonomik i la, ki nou ti mete, nou bidze i stab, nou polisi monneter i stab, me nou pa pe war krwasans ekonomik lo en nivo ki pou anmenn Sesel son pep lo en lot level. E se sa ki mwan mon believe dan progranm Dokter Herminie. Mon'n pas en bon pe letan avek li ek son tim, e mon kapab asir biznes pep Seselwa ki annan en progranm solid, e lo sa pwen, mon anvi azout osi laspe envestisman. Ozordi, lenvestisman Sesel, pa zis nivo envestisman, me lanvironnman lenvestisman in vin bokou pli difisil. Mwan menm, mwan konman en sitwayen, mon sey move dan serten area kot bann prosedir ou bezwen al. Mon pa pou nonm bann lazans, akoz mon pa anvi kritik personn piblikman. Me selman vreman, pour en dimoun ozordi, prosedir fer biznes, prosedir anrezistre keksoz, prosedir labank, fransman i terib. Enn bann pwen kle manifesto gouvernman United Seychelles ki nou souvrennte pa an vant. Tou bann desizyon ki mon gouvernman pou fer, se pou protez nou souvrennte. Pou napa en sitiasyon parey nou'n vwar Assomption, kot enn nou pli zoli zil in ganny donnen, mon ava dir in ganny donnen pour 80 an, en lease 20 milyon dolar. E ladan, parey ou konnen, i annan 10 milyon ki'n ganny servi pour devlopman Assomption li menm. Savedir Sesel in benefisye zis ek 10 milyon. OK? Me pli serye ankor, bann lagreman, se ki nou pa kapab fer devlopman lo Assomption san permisyon Qatari. Ou war, e si i annan okenn bann problenm ant Sesel, avek bann owners, bann businessmen laba Assomption, i bezwen ganny rezoud dan Qatar. Se sa kot ou pe perdi ou souvrennte. E ki pe arive ozordi, se ki kantite avyon pe sorti Assomption, pe al direkteman Qatar e retournen san ki lotorite Seselwa i konnen. Mon krwar i kler, se ki lo konsernan domenn lanvironnman, i annan serten dekadans, e osi, par egzanp, si ou servi konman en legzanp sa size Assomption, devlopman Assomption, in vin parey en case study kot plizyer keksoz in al mal an deor bann norm ki ordinerman lafason fer an relasyon ek bann letid lenpak e lafason ki bann proze envestisman koumsa i ganny konsidere. E parey nou konnen, premye fwa dan listwar Sesel, bon pe lannen, in annan bokou leokri e konsern konsernan en tel proze. Pa zis lokal, me enternasyonalman. E sa in kree en kantite domaz, si ou le, lo repitasyon Sesel, kot nou ti ete, kot nou ti sorti. E i pran bokou zefor pour kapab restore sa e relev domenn lanvironnman e donn li sa souf ki bezwen. E mwan, mon antretyen ki mon'n gannyen avek dokter, mon'n konpran byen son vizyon ki i annan pour Sesel, e i konpran sa bann size, e i annan sa sans patriyotizm osi anver lanvironnman, e swivan bann keksoz ki'n pase sa bann dernyen tan, mon napa okenn dout ki an liny avek polisi US lanvironnman, ki'n toultan en polisi tre for e ki'n anmenn Sesel, si ou le, lo sa nivo ki lemonn in toultan konnen e ki tou Seselwa in toultan fyer. E mon napa okenn dout ki avek dokter e US, nou pou bouz devan e osi nou pou ganny sa nouvo souf kot nou kapab anmenn Sesel devan e progrese an relasyon avek lanvironnman dan en fason modern, me an menm tan pour mentenir tou bann prensip de baz, ka dir lo kote konservasyon lanvironnman, bann lezot size, sanzman klimatik, etsetera. Dokter, nou'n vwar ki pandan sa dernyen 5 an, sa gouvernman ki'n o pouvwar, in napa en progranm lozman. Ki sanzman mazer United Seychelles pou anmennen dan sa domenn, ou gouvernman, setadir? Ou konnen, rezon ki sa in arive, ki zis 200 e kek lakaz in ganny konstri dan lespas 5 an, se akoz ou annan en gouvernman ki pa krwar dan lozman konman en form sipor sosyal, osi byen rekonnet ki en pledge anba nou Konstitisyon. United Seychelles, parey ou konn tre byen, nou, nou krwar ladan. Nou'n konstri vilaz, nou'n konstri Perseverance, Roche Caiman, Union Vale. I enkrwayab sa ki nou'n konstri pour nou pep. E lozman de o nivo ki ozordi ou anmenn en Angle Perseverance, i dir ou sa social housing, i reste bet. Me gouvernman LDS pa krwar ladan li. E vwala alors akoz bokou son bann lakaz ki pe fer pa lo standar, e i annan menm bann ki'n fer i kanmi pour li ouver. Ou war? United Seychelles i rekomet son lekor ki nou, nou krwar dan prosen 5 an, nou kapab konstri 2000 a 2500 lakaz pour bann dimoun ki pli vilnerab. Nou pa krwar i akseptab ki pour en zenn kapab ganny li en lakaz avek en morso later, i bezwen annan li 1.2 milyon roupi dan son kont. Konbyen zot sa bann gro gro msye ozordi ki annan lakaz, konbyen zot ki ti annan 1.2 milyon roupi dan zot kont? Preski zero. Me sa fodre Seselwa i realize, i rezilta polisi LDS. Ou war, e ki nou polisi i konpletman diferan. Kanmenm zot dir no turning back. Nou pou bezwen turn back e retourn dan sa letan kot nou ti pe fer lakaz par 3000 tou le 5 an. Nou pou fer li atraver nou prop bidze, nou pou fer li osi atraver sipor bilateral. Sirtou sipor bilateral. So, alors nou diplomasi pou bokou baze lo diplomasi ekonomik. Ki plan ou annan pour nou lazenes dan ou progranm? Ou war, bokou dimoun i konfiz lazenes, lazenes ek sport. OK, lazenes dan lespor. Non, i bokou pli gran ki sa. Lazenes se en zonm ek en fanm ki pe grandi pour vin en paran. So, dan ou plan, ou bezwen osi annan en plan lozman pour zot, en plan lakaz pour zot. Dan ou plan, ou bezwen annan en plan ledikasyon e devlopman ledikasyon pour zot. Posibilite pour zot al liniversite. E la mon ava dir ki nou, vwala rezon akoz nou le aboli sa student loan e fer li posib pour sak zanfan Seselwa ki annan potansyel pour li konplet son ledikasyon liniversiter san ki bezwen met en det lo son latet. OK? Nou koz lazenes. Lazenes osi, i bezwen penetre dan bann nouvo sekter lekonomi. Par egzanp, dan digital economy, kot i pou pli fasil pour en zenn antre ladan, AI, ki mannyer ou servi artificial intelligence pour devlopman dan lasante, dan ledikasyon, partou. La osi i enportan pour lazenes. E ler nou koz la, nou osi bezwen koz lo bann nouvo konponan la pour Sesel. Par egzanp, sinematografik. Mon ti pe get en workshop ki ti ganny fer pour bann zenn, de semenn. Bokou zenn ti kontan. Me sa i kapab vin en size dan li menm pour lazenes Seselwa. E akoz labote nou pei, nou kapab fer kantite larzan avek sa. En kantite bann film i kapab vin ganny filmen isi, si nou devlop sa repitasyon. So, pour lazenes, i enn ki i pa zis, parey mon fek dir, zis en kestyon spor, me se devlop li de fason holistik, parey nou apel sa. Malerezman, spor, sirtou pandan sa dernyen 5 an, in desann terib dan bann konpetisyon dan larezyon. Nou pe ganny pti meday, e menm dan Lafrik, nou nepli kapab anmenn meday. Nou ti sanpyon dan sa bann konpetisyon. E dan dernyen CJSOI ankor, nou'n vwar nou'n tonm katriyenm. Ou war, so spor i en problenm, prensipalman akoz lenterferans politik dan spor, premyerman. Dezyenmman, napa en vizyon pour spor. Ou pa kapab vin dir ou le ganny en meday olenpik, me selman tou bann lenfrastriktir, ou pa anmenn en progranm preventive maintenance pour fer sir ki zot oke e ki manrmay i kapab servi. United Seychelles, sa ki mon fek koz ek ou lo la, pour asire ki nou bann lenfrastriktir i reste toultan alaoter atraver en progranm preventive maintenance. Kiltir osi i enportan ki nou enkilke kiltir dan nou bann zenn, dan nou bann zanfan. E mwan, mon krwar ki nou bezwen pe montre kiltir osi atraver curriculum byen detaye, depi lanfans ziska ler manrmay i fini S5. Son ladans, son lakwizin, tou keksoz ki vin avek kiltir. Akoz kiltir se ou lidantite. Oke, se ou lidantite. Mon kapab demann ou, lekel li en Seselwa? Oke, demann en kestyon, lekel ou en Seselwa? Kwa ki fer ou en Seselwa? I bezwen annan en set of values ki fer ou en Seselwa. E la kot kiltir i pran en rol enportan. E kiltir i vin ansanm ek listwar, nou bezwen konnen kot nou sorti. Serten size nepli kapab tabou parey lesklavaz. Akoz kot nou sorti, i osi enpakte lo bokou problenm sosyal ki nou annan ozordi. E bann mers kiltirel ki eski in ler pour sanze ouswa non. Ou war? So, kiltir i enportan pour en pep. United Seychelles in travay dir lo sa manifesto, kot i krwar ki dan sa prosen 5 an, i a kapab anmenn sa diferans dan lavi lepep Seselwa. Ler nou koz lo sa travay ki nou'n fer, in en travay ki'n enkorpor diferan laspe nou progranm politik e diferan laspe nou progranm konman en parti politik. Premyerman, nou'n annan travay ki nou'n fer dan Lasanble Nasyonal, bann konsiltasyon ki nou'n fer konman bann MNA avek bann diferan kous sosyete, ki swa dan biznes, ki swa bann dimoun ordiner, lo bann diferan keksoz ki zot krwar ki bezwen ganny aranze. Fodre rapel ki United Seychelles i deza dan gouvernman e nou konpran e nou konnen kote i annan bann laspe lekonomi, bann laspe sosyoekonomik, bann laspe bann polisi ki bezwen ganny aranze, ki bezwen ganny amande pour satisfer bezwen en Sesel pli modern. Nou manifesto, i pou en manifesto kot sak Seselwa pou vwar li ladan. En manifesto ki garanti en meyer lasante, meyer ledikasyon e en meyer standar lavi pour sa pep. En manifesto ki garanti dinyite pour nou vyeyar. E en manifesto pli enportan, se ki i garanti redistribisyon ouswa distribisyon larises sa pei. Sa i enportan. E se pour sa rezon ki nou, nou krwar ki i byen pour nou dir ki nou manifesto is for the many, not the few.